أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Idul Adha buat semuanya senang, potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang, potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang, potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang, potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang, potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang, potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang, potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang, potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang, potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang, potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang, potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang, potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang, potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang, potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang, potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang, potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang, potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang, potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran.
Idul Adha buat semuanya senang. Potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang. Potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang. Potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang. Potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang. Potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang. Potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang. Potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang. Potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang. Potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang. Potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang. Potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang. Potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang. Potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang. Potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang. Potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang. Potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang. Potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang. Potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang. Potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran. Idul Adha buat semuanya senang. Potong kurban, bakar sate rame-rame. Kaya miskin semua merasakan berkah kurban di hari lebaran.